Udoimaniko thimani ulo bini besala luktor pha joimaniko mungnawi singhasono asokha chukurachar hidok tiring bisi eba 1576 AD bisio bayapsong tinini o video o sing nalenai bubagra joimanikoni laibumani video. Bubagra udoimanikoni besalani bumung luktor pha udoimaniko thimani ulo luktor pha no joimaniko mungnawi tirparani singhasono asokha joimaniko sabo bai kaijakha bini bihik besarok tara tong kwrwi a kogrok mungsa bijabrok phano swijak manya. Bubagra onontomanikoni molo sipai bokrok gupi prosarni power wngma haino tabuk joimanikoni molobo bini bupha udoimaniko chongui kwlangmani sipai bokrok rongonarayon belai power wngwi tongokha. Joimaniko singhasono asokjak phano administrative ni power le bebagno rongonarayonni yagomangse aswk bai bo musungma thagyakho bo joimaniko no bwthari se singhasono asoknani wansugui tongokha. Phiaba bini bihi kha kaham wngma bai bo abo hai samung khlainarok mana khlaijago. Aboni salkisa ulono rongonarayonni bihik thwiwi alka bwrwi naphikha tabukni o bihik kwtal bono singhasono asokrana bagwi bwkha thangsarwo bini bihik bono pachali poriwi khwnarwo tai aroni kothmarokno sai khwnarwo abo bai bo haino hai phanman phiro. Phiaba bini a samungo haino hai kaisa kebengmung wngwi basa phiro abo wngkha Devomanikoni bwsala kusu eba Bijoymanikoni buphaiyung kusu Senapati Amardev. Chwraifru bini bumung Ramdas rajdhani o bini bwta Bijoymaniko bai tubuwi phaijakmani ulo bini bumung Amardev wngkha. Abono twiwi o channel o alka video swnamjak tongo. A video no norok naina muchungkhe o video naidi. Senapati bokhorok rongonarayon singhasono asoknani bagwi jotoni sai busu kotor wngwi basakha Senapati Amardev. Amardev kwthang tongsak bo kaham kwrwngkhe singhasono asogwi manglak hinui wansogwi bo Amardev no bini nogo ringwi chuwak khaniwi bwtharnai hinui bo naikha. Haifano bo bono bwthari manliya aboni ulo rongonarayon bai Amardev ni bisingo choba nanglaikha. A choba nanglaimano twiwi alka video swnamjak tongo. Norok abono naina khe o video naidi. A chobao Senapati Amardev rongonarayon no mesenwi bwthari khibikha. A kok khwnawi bubagra joimaniko Amardev no kisa phono chajakliya wngwi Amardev bai joimanikoni bisingo choba nanglaikha. A chobao Amardev joimaniko no mesenwi singhasono asokha 1577 AD bisio tai manikyo upadi nawi Amarmanikyo mung wngkha. Bubagra joimaniko bebagwi bisi 1.5 bochor swk singhasono asokha. Bini molo bini Senapati bokhorok rongonarayonni mungwi kaisa pukhiri khurkha. A pukhirini bumung Burar Digi. Rongonarayon bura wngjak hinui bui bono bura mungbai no sinibaio. Bayapsong joimaniko thwimani ulo bubagra Amarmanikyo tirparani singhasono asokha. O channel o bubagra Amarmanikoni video rok upload khlaijak tongo. Norok naina khe a video rok no bo nai mano. Tini ni bagwi aswk nung sidung jotono no hambai.